Bwskangni Lok Sabha no kitingwi obo haino huijak koktwma manwi Khowai Kalyanpur thanani police rokni naitukmung bai takhuk Sopon Debbarma ni nogo manjakha chuwak. Obo haino koktwma o sai mankha bag paper, beer bebakno khobwi 60,000 rang marini manjakha. Obo haino huijak koktwma o. Obo haino bwskangni Lok Sabha no yapri kwrak senani bagwi jotoni bagwino kunu mungsa jahate problem wngya twino Lok Sabha o obo hai patimung wngya twi yapri kwrak sewi tongo Khowai Kalyanpur thanani police rok. Obo haino koktwma o sai mankha belai kheno uanajaknai omo hai Tripura haste o phekjaknai manwi phaimani bagwi tei phalwi tongmani bagwi tong kosong bororok obo hai kheno deraui tongo. Tamo kok saka khwnai naidi. আসলে আমরা গোপন সূত্রের ভিত্তিতে দুনিয়ার স্বপন দেববর্মার বাড়িতে আমরা তল্লাশি চালাই। ওখানে তল্লাশি চালিয়ে স্বপন দেববর্মার বাড়ি থেকে প্রচুর পরিমাণে বিলাতি মদ আমরা উদ্ধার করি, যেগুলোর বাজার মূল্য প্রায় 60,000 টাকা হবে। হ্যাঁ, আমাদের ইনফরমেশনের উপর ভিত্তি করে আমরা তল্লাশি চালাই এবং সাধারণ মানুষের কাছে আমরা আবেদন থাকবে, যদি এরকম অবৈধভাবে কেউ মজুত করে থাকে, আমাদের খবর দেওয়ার জন্য।